Tervitamme kaikki sportisõpru ja kõiki korvpallisõpru eeskätt. Kristen Meister on täna meil stuudios külas. Tere, Kristen! Tervist! 191 sentimeetrit ja alati sa tundud nagu platsi peal, sa tundud selline pigem lühike poiss, aga kui ma sinuga kokku saan, siis ma vaatan, et sa oled ikka päris pikk küll. Kuidas sul endal tunne on, kui sa rahva seas liigud? No eks rahva seas tunnen ikka ennast nagu pikemana, et poes kõndides tavaliselt nagu väga palju pikemaid inimesi ei näe. Aga väljakul ma olen ikkagi lühike mees. Kui just poes mõni teine korvpalluri juht olema? No näiteks. 1993. aasta poiss ja särgi number 13 ja no ebausklik sa ei ole, nii palju ma juba tean. Jah. Aga lotot sa mängid või ei mängi? Pigem väga arva, et ei ole suur lotosõver, ütleme nii. Oled jäänud ainult korvpallile truuks või on vahepeal tekinud kiusatus ka, et läheks ja prooviks midagi muud ka vahelduseks? Ütleme, kunagi ma tegin kergejõustiku ka, siis ma tegin neid korvpalli ja kergejõustiku paraleelselt mingid aastad, aga nüüd viimastel aastatel ei ole ikka sellest mõtet tekinud, et võiks midagi muud proovida. No korvpall igal juhul suur õnnemäng ei ole, kui me siin rääkisime lotomängust ja kas need pallid korvi kukuvad või mitte selle taga ikkagi tahes tahtmata on suur treening ja millele, Kristen, sina nagu oma treeningutel kõige enam rõhku paned, ehk siis mida sa enda trumbiks pead? Võrreles teistega, et teiste ees. Võibolla siis kiirust. Või nagu, jah, ütleme siis kiirust. Ma arvan, et see on nagu minu trump. Näiteks kiirrünnakutele jooksmine või midagi siukest, ma arvan. Et ka tagamängijana, et kiiresti palli üle viia, kiiresti rünnak teisele poole platsi viia. Jah, täpselt. Oled olnud meeskonnas ka nii-öelda sellise noor mängija rollis juba hea mitu aastat ja kas tunned, et treener võiks juba nagu rohkem usaldada sind ja lubada rohkem mängu? Kas põhikoosseisu koht sinu jaoks on käeulatuses või kuidas ise tunned? No eks ta on lähemal kui kunagi varem, ütleme niimoodi, aga siin on juba mängitud ja nagu viibane aeg oleks siis hakata natukene nagu tõusma. Aga milles siis nagu puudu praegu jääb või mida sa tunned, et mida peaks nagu juurde arendama või mida oleks tarvis, et saada sinna põhituumikusse? Eks esimene asi on ikkagi enesekindlus, aga see tekib jällegi mängudega ja kui on juba enesekindlus, siis on lihtsam väljakul mängida ja väljakul olla. Et lihtsalt iga kord, kui selle võimaluse antakse, tuleb see nagu maksimaalselt ära kasutada ja treenerile silma jääda. Jah, täpselt. Meie meeskond pidas viimatse mängu enne euromänge Rakveres, kui koduses liigas mindi kokku sealse tarvaga. Ja kuigi enamiku ajast hoidsime eduseisu, siis midagi lihtsalt arvas käest jällegi ei annud ja mängu lõpuks sai siis meie meeskond kirja 78-72 võidu, millest meeskonna parimana tõi Brian Harper 22 punkti, mees, kes meil eelmisel nädalal külas käis siin ja võttis ka 7 lauapalli. Kuidas sa, Kristen, vaatad tagasi sellele mängule ja et tarvas alati ikka meile nii raske ja sinne südi vastane on? Kuidagi on sattunud, jah, nii et meil käib nagu nendega mäng üles alla, et saame hästi minema ja siis tekib siuke kerge mõõn, nad saavad mängu tagasi ja nagu ka eelmine mäng, eks meil see üles all oli, aga õnneks suutsime kaotusest säästa oma võiskanda. Aga mis siis oli see, mis ikkagi selle võidu tõi lõpuks? Kuidas siis sa tunned? Üles alla, lõpuks ikkagi oli kaalukaus Rocki poole. No õnnestusime paremini lõpus, et nemad eksisid ja meie saime vead kätte ja panime vabavisked ära ja nii ta tuli see kord. Et me mängime ka emotsiooni pealt, no, rohkem. Eks alati on parem mängida, kui võistkonnadel on hea emotsioon ja kõik annavad 100%, siis tuleb tavaliselt paremini välja ka. Ja Tartu fännid muidugi annavad sellele emotsioonile palju kaasa. Kindlasti. Täna õhtul kohtume aga juba Tartu Ülikooli spordihoones Utena Juventusega meeskond, kellega ka eelmisel hooajal kokku puutusime ja mida vastase kohta teame, mida mäletame eelmisest korrast? Eks nad on rohkem rünnakule orienteeritud võistkond, viskavad tavaliselt väga palju punkte. Eks meie üles on ongi nad eelkõige kaitses pidama saada ja siis rünnakul lihtsalt oma mängu mängida. Näht on ka korralik võistkond, korralik, hästi komplekteeritud ja iga aasta ikkagi tugev. Et eelmine aasta näiteks mängisime Balti liigas nendega kolmanda koha peale ja siis seal punktidega kaotasime. Et kindlasti revanji koht. Täpselt nii. Täna mäng algab meil kell 19.00 ja sellele mängule on meil välja loosida või sinu otsustada sinad fortuunaks, et kes saab meil kaks priipääset sellele mängule. Ja fännid on esitanud sulle, Kristen, ka küsimusi. Nii. Ja kõigepealt Mihkel. Kuidas tuli mõte Ülenurme gümnaasiumisse minna? Eks kui ma põhikooli lõpetasin Türil, siis see ka väga palju variante olnud. Üks võimalus oli sinna jääda, teine võimalus oli
kuskile edasi vaadata. Ja kuna ma nagu korvpalli tahtsin mängida, Ülenurme gümnaasium pakkus seda võimalust, et see oli selline spordikallakuga. Ja nii ma sinna sattusin. Et see on nagu Rocki korvpalli akadeemia. Sinna võeti mind vastu ja nii ma sattusin. Risto Markvart ja Brenda Põlluste küsivad ühte ja sama asja, et kes sinu arvates kannab suuremat koormat mängijatest meie teisipäevases mängus Uteena ja Ventuse vastu? Suurimat koormat, ma arvan, eks see meil Janar ole. Miks Janar? No Janar on meil võistkonnas A ja O, ütleme niimoodi. Tema peal on suur nagu koorem alati. Rein küsib, et kes on su enda lemmik mängija? Iidol. Novitski on mul alati nagu meeldinud tema mängimine. Ütleme siis Novitski. Ja Juhan küsib, et mis on naljakaim juhtum Rocki särgis? Mis sul juhtunud on? Naljakad ju. Ma arvan, et midagi on niimoodi välja tuua väga raske, et meil on hea sats, kõik saavad kõikidega hästi läbi ja naljakaid asju juhtub iga päev, nii et praegu hetkel ei oska või küll midagi naljakat välja tuua. No mõtleme, järgmine korda võib-olla tõelda juba, saad vahepeal mõelda. Aga Timo poolt ka üks küsimus ja Timo Tubli küsib sinu käest, et kas oleks võimalik su mängusärki endale saada? Ja ta tahab piletitel lisaks sinu mängusärki saada ka. Hetkel mul üleliigset mängusärki ei ole, nii et kahjuks praegu ei saa aidata. Aga kui jääb üle, siis Timo võtaks vist järjekorda? No, siis paneme Timo järjekorda. Kuidas mängusärkidega on? Kas need on korduv kasutuses pidevalt? Jah, et antakse kaks komplekti vorme. Üks on nagu euromängudel on oma vorm ja Balti liiga ja Eesti meistrivõistlustel on nagu teine komplekt. Pestakse puhtaks, nõelutakse rebenenud augud välja ja... Jah, nii ta läheb. Nii ta läheb. Mii, kes on võitja? Kes saab tänaseks õhtuks endale kaks priipääset mängule? Anname siis kaks piletit Timole, kuna särk ei saa anda, siis anname piletid. Teeme nii, Timo teiega võetakse ühendust ja saate täna selle mängule kahekesi tasuta sisse. Suur tänu sulle, Kristen, täna meile stuudiosse tulemast. Kindlasti tervite kõiki mehi ka meie poolt ja edu tänaseks mänguks. Hoiame pöialt ka siin Elmaris. Aitäh teile. Intervju andis Tartu Ülikool Rocki tagamängija Kristen Meister. Nüüd aga pisut infot ka meeskonna fännidele, nimelt reedel 30. oktoobril sõidab meie meeskond Tallinnas, et mängida kell 19.00 TLÜ Kaleviga. Infot meeskonna kohta saab ikka kodulehelt basket.ut.ee ja loomulikult ka Facebookist facebook.com/TÜ Korvpall. Rocki minutiline eetris jälle nädala pärast teisipäeval.